Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rahmánir rahím. Aziya 16 tarík januwari 2026. Arkan Rohingya Army, zibá néki ARA, onorá beggúne Nobiuson group hoilé sinó. Ibáye de asé íbar pejor mazé ki tuillé yían onorá cúndor gorí fúniso. Hoóde zibá néki RSO buli hoiyóre asé, ibá de asé bilkúl sóhi Rohingya koumor namor uore de asé karubar, nizor bizines, nizor de asé fet fala, yián gorédde, yián de asé bilkúl sóhi. Aró lekédde ki, hoóde zibá néki RSO kuñiror dolor guruf asé, munafekor dolor guruf zibá néki RSO buli hoiyóre asé, ARAr pejor mazé leikké dé. Aró lekédde ki, hoóde añára Rohingya zatir zibá néki komiuniti asé, ibáre gumrá banadde RSO hoóde ibáye. Golot golot de asé hóbor ókkol mani cíyar gorí, koumor demakor mazé mastarmain zibá néki asé, ibáre buá gorar, ítarar nizor fet falibólla, thiañ foicá loiyóre cánti gorí zindigi goríbolla hoçé Bangladecór mazé. Ítara hoóde añáráre Rohingya koumoré hátiyar loiyóre dekái faribóu dé. Kintu hoóde hátiyar íba ducmonor uore estemal gorí nofaribóu, Rohingya zatir ducmonor uore estemal gorí honódin nofaribóu, nofariyó, nofaribóu. Aró lekédde ki, hoóde RSO hoóde íbaye hátiyar ziín néki dahár asé, iín loiyóre Rohingya koumor uore estemal goríbou dé, Rohingya koumor uore hámla goríbou dé, Rohingya koumoré maribóu dé. Ar de asé ítara militari hókumotor ejen, Mog bagir ejen. Iín hone leikké dé, zibá néki ARA Nobiusonor guruf asé ibáye. Aziya hoóde 43 bosórottú aró bicí óigiyé goi, RSO hoóde íba bordaror mazé ham gorédde. RSO hoóde íbaye Rohingyar ziín néki juan ókkol asé, iínoré gumrá gorédde. RSOr de asé pawar, RSOr thiañ foicá, RSOr mofad, iínor hélaf Rohingya juan ókkoloré gumrá gorí ham gorá badde. Yar age RSO hoóde íbaye óde óde mitingor dahái RIF hoóde íbaré hótom goijjé, Rohingyar duáñr parti. Endilla hoóde no man's land ziyán néki asé, zero point elaka, yíanor mazé yó hoóde ARSA de asé, fura de asé, komplitli ítarar pawaror adda ziyán accíl, yíanoré hótom goijjé. Endilla hoóde yar age ARA zibá néki asé, ibáre hótom goijjé. Yar baade hoóde abar lasottor mazé aiyóre ARA ódde Islami mahazoré yíanttú hoddin age de asé mitingor dahái buli hoiyóre hótom goijjé. En hoiyóre de asé ARA de asé ofíciyal ekánor mazé leikké dé. Sóiyi ziín néki parti asé Arkanor mazé tákiyóre koumolla buli jan ódde mal kurbani dedde, íbar nam óilde ARSA. Golot rastar mazé zaiyóre tuáñra dóngco noóiba. Iín de asé tuáñrar maa baforé Allar hañsé juab diya foribóu. Mor Rohingya zati, forai nofelaiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.